Dormoni barokmungo malmata boli rwi manya hwnwi hasteo mungsa kerong snamjak kwrwi. Laithangnai 18 June salmario ARDD bedekni bwkhaktwi joto hangkorni DM tei SP no rohorjakmani koktunno nugwi kwmangmao kwlaikha kisajwk lukurok. Patimungno twiwi ARDD bedekni thanibo phai sokpaikha uansukmung. Chasalo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o koktunno twi srai srai khlaikha ARDD bedekni Secretary Tarun Kanti Debnath tei Director Dilip Kumar Chakma. Laithangnai 18 June salmario ARDD bedekni bwkhaktwi hasteni joto hangkorni DM tei hangkorni SP no kerongni raidano manwi malmatarokno transportation khlaijaknani wngthun hwnwi kaisa koktun rohorjakmani. Phiyaba koktunno nugwi Eid terni jorao kwmangmao kwlaikha kaisa bosongni lukurok. Patimungno twiwi ARDD bedekni thanibo phai sokpaikha uansukmung. Dormoni barokmungo malmata boli rwi manya hwnwi hasteo mungsa kerong snamjak kwrwi. Chasalo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o koktunno twi srai srai khlaikha ARDD bedekni Secretary Tarun Kanti Debnath tei Director Dilip Kumar Chakma. Animal Welfare Board of India ওনাদের থেকে 7 জুন 2022, এই যে আগামীকাল যে বকরি ঈদ হবে, এই ঈদের উপলক্ষে একটা অ্যাডভাইজরি বা একটা লেটার আমরা পেয়েছিলাম। ওটা আমি সাবজেক্টটা শুধু পড়ছি, এটাতে পড়লেই মোটামুটি আইডিয়াটা ক্লিয়ার হয়ে যাবে। Stopping of illegal killing oblique sacrifices of cows oblique calves, camels and other animals and taking action against the offenders for violation of transport of animals rules on the occasion of Bakri Eid regarding. তো ওই ব্যাপারটা নিয়ে বেশ কয়েকদিন ধরে বিভিন্ন মিডিয়াতে এবং মানুষের মনে একটা চর্চা হচ্ছিল যে বকরি ঈদের আগে animal slaughtering stop করা হয়েছে কিনা বা কিলিং স্টপ করা হয়েছে কিনা। তো সাবজেক্টের মধ্যে কিন্তু স্পষ্ট করে বলা আছে stopping of illegal killing। Legal যেগুলি হবে, এখানে কোনো বার নেই। এখন এর ভেতরে অনেকগুলো প্রভিশন ওনারা দিয়েছেন যে কি কি ব্যাপারে নজর রাখতে হবে। এই চিঠিটা দেওয়া হয়েছে সমস্ত রাজ্যের চিফ সেক্রেটারিগণকে, ডাইরেক্টর জেনারেলগণকে এবং director animal husbandry ডিপার্টমেন্টগুলিকে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা যখন পেয়েছি, আমাদের ডাইরেক্টর সাহেবও এই চিঠিটাকেই জাস্ট আমরা নতুন করে কোনো বক্তব্য অ্যাড না করে ওই চিঠিটাকে ফরওয়ার্ড করে আমরা পাঠিয়েছি এনফোর্সিং এজেন্সিগুলির কাছে, যে পুলিশ এবং ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেট যারা আছেন। এবং যেহেতু ডাইরেক্টর জেনারেলকে চিঠি দেওয়া হয়েছে, তাহলে ডাইরেক্টর জেনারেলের পক্ষ থেকে, director general of ত্রিপুরার পক্ষ থেকেও নিশ্চয়ই আমাদের যে district superintendent of police যারা আছেন, তাদেরকেও হয়তো এরকম ইনস্ট্রাকশন দেওয়া হয়েছে। Aboni logi logi dormoni barokmungo malmata boli rwi manya. Abo hai koktwmao kwtal khe kwmangmao kwlaiya tongnani bagwi hasteni joto lukurokno koimung narakha ARDD bedekni ojamarok. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.